Tere, mina olen Kadri Tuisk ja minu ettevõtte Glenbeat tegutseb selle nimel, et õpilaste vaimne heaolu ja enesejuhtimisoskused oleksid maailmatasemel. Mul endal tegelikult on 16-aastane tütar, kes on mulle väga palju inspiratsiooni annud ja pannud mind nägema tegelikult neid reaalsed probleeme, mis maailmas valitsevad. Eriti koroonaperioodi alguses tekis olukord, kus asjad kuhjusid ja et oleks võimalik sellest asjast ennast läbi närida, selleks on õpilastel vaja väga tugevat sisemist mina tunnetust ja et nad ei jääks takistuse taha kinni. Ja siis me hakkasime lahendust otsima sellele. Glenbeat on tegelikult üles ehitatud natuke teistmoodi kui kõik teised startupid, et me lähenesime sellele väga koosloomeliselt, et me kaasasime õpilasi, õpetajaid, koolijuhte, teadlasi ja me olemegi koosloomel sündinud ettevõtte, mis tähendab seda, et meie juba probleemi definitsiooni faasis olime väga tugevalt lõppkasutajaga kontaktis ja tegelikult nad ise rääkisid meile, mis nende probleemid on ja mis võiksid võimalikult lahendused olla. Ja selleks, et see lahendus saaks veel tugevam ja et selle oleks ka teadlikult tõestatud alus, et see reaalselt toob inimeste ellu muutust, siis me kaasasime hariduspsühholoogia teadlased Grete Arro ja Kati Ausi, kes aitasid meil tegelikult kokku panna selle väärtuspakkumise selliselt, et see loob muutust inimeste elus. Eestis on õpilaste vaimse heaolu näidikud väga nukrad, et üle kolmandiku 11-15-aastastest õpilastest on tulnud depressiooni ilminguid. Tüdrukutel on see üle 50% ja selleks, et sa elus suudaksid läbi lüüa ja seal ka heaks ja õnnelikuks inimeseks jääda, selleks on vaja et sul oleksid väga tugevad enesejuhtimisoskused ja sa ei põleks läbi. Glenbeat toimib selliselt, et see on eelkõige õpilasel ise endale enesereflektsiooni vahend, mis tähendab seda, et ta õpib ise ennast paremini tundma. Läbi selle, et me iga hommiku, iga õhtu küsime, kuidas sa magasid, kuidas sul enesetunne on, kas sul oli kellegi koos täna lõbus, kuni siis selleni välja, et nad reflekteerivad oma päevasid, oma õppimist, mis neil läks hästi, mis läks halvasti, missugused õppikogemused neid aitsid edasi ja missugused mitte, et nad õpiksid ise ennast paremini tundma. Ja läbi selle enesereflektsiooni tegelikult nad saavadki järjest ja järjest paremaks. Ja lisaks sellele me aitame ka analüüsida neid andmeid, mis tulevad läbi nende enesereflektsioonide ja peegeldame seda infot neile endile tagasi ja aitame neil siis ka jõuda positiivsete harjumuste ja abivajamiseks materjalide juurde, mis need edasi aitavad. Lisaks sellele me visualiseerime seda infot koolile, et klassijuhataja tegelikult saab ülevaate oma klassiõpilastest, kellele oleks vaja rohkem tähelepanu pöörata. Ja läbi selle tekib märkamine klassiruumis, et kui me vaatame, et tegelikult klassiruumis on 24-30 last, et klassijuhatajal tegelikult füüsiliselt on väga-väga raske igat õpilast märgata. Aga meie teeme selle lihtsamaks ja aitame neil visualiseerida neid õpilasi, kes vajavad abi, aga ka neid, kelle on väga hästi, et saaks tekkida selline sünergia klassi sees. Me oleme jõudnud tänaseks üle 50% Eesti koolideni ja kutsume üles kõiki koole, kes veel ei ole meieni jõudnud, et glenbeat.com teha meelega teeksime teiga ka koostööd. Ma arvan, kõige olulisem on alustaval ettevõtjal tegelikult aru saada oma lõplikust kasutajast, milline tema päev välja näeb, kuidas see toode või teenus, mida sina teed, reaalselt sobitub nende igapäevasesse elurütmi. Et see on see, millega meie igapäevaselt siiamaani tegeleme. Ja ma arvan, et see on üks olulisemaid asju. Et sa võid teha väga ägeda asja, aga kui see ei istu inimest eludesse ja seda ei hakata kasutama, siis sellel ei ole mõtet. Kõiki peakama ettevõtjateks, aga ma arvan, et kui sa nagu vaatad oma päeva,
ja üldse oma elu. Sul on loetud tunde päevas ja loetud päevad üldse sinu elus. Et kui sa kuhugi oma energiat panustad, siis võiks seda panustada sinna, mis tegelikult teeb maailma paremaks. Et sinul on see võimalus seda teha. Et kui sa vaatad, et kui sa hommikul ärkad üles ja sa elad oma päeva selliselt, et sa tegelikult ei loo väärtust ei sulle endale, aga ka teistele, siis ma soovitaks veel korra selle üle mõelda.